A veces quisiera entender por qué muchos técnicos optan por reemplazar el disco mecánico por un disco duro de estado sólido SATA, sabiendo que la tarjeta madre tiene disponibilidad para instalarle un disco sólido M2 PCI Express, el cual es mucho más rápido que el SATA convencional. Y además tendría la posibilidad de dejar el disco duro mecánico para almacenamiento adicional. Y de esa forma, se podría aprovechar de manera más eficiente ambos conectores y se podrá gozar de mayor capacidad de almacenamiento, ya que en el disco sólido se instalaría el sistema operativo y en el disco mecánico se guardaría la información. Síguenos y cuéntanos en los comentarios por qué razones crees que lo harán.